हॅलो एव्हरीवन अँड वेलकम बॅक टू एक्झाम मराठी अकॅडमी. तर आजच्या व्हिडिओत आपण जे क्वेश्चन्स पाहणार आहोत ते तुमच्या सर्व अपकमिंग केमिस्ट एक्झामिनेशनसाठी मोस्ट इम्पॉर्टंट असणार आहेत. तुमच्या अपकमिंग महाजेनको केमिस्ट देन NTPC केमिस्ट एक्झामिनेशन पॉईंट ऑफ व्ह्यूने मोस्ट इम्पॉर्टंट क्वेश्चन्स आहेत. आणि जर तुम्ही या एक्झाम्सची प्रिपरेशन करत असाल तर आता फार्मा बुलेट या ॲपवर मॉक टेस्ट कोर्स अँड PDF बुक्स अवेलेबल आहेत. मोस्ट बेनिफिशियल स्टडी मटेरियल असणार आहे तुमच्या एक्झामिनेशनसाठी. सर्व डिटेल्स तुम्हाला कोर्स फीचर्समध्ये दिलेले आहेत आणि ॲपमध्ये कोर्स डिस्क्रिप्शनमध्ये सुद्धा तुम्ही संपूर्ण डिटेल्स पाहू शकता. ॲप लिंक इज गिवन इन द डिस्क्रिप्शन बॉक्स. ठीक आहे, तर क्वेश्चन स्टार्ट करूया. विच कोल प्रॉपर्टी इज मोस्ट क्रिटिकल इन डिटरमाइनिंग द इफिशियन्सी ऑफ ए पल्वराइज्ड कोल पॉवर प्लांट? ॲश कंटेंट, मॉइश्चर कंटेंट, volatile matter content, heating value. Most critical in determining the efficiency of a pulverized coal power plant. कोणती कोलची प्रॉपर्टी येईल? तर हिटिंग व्हॅल्यू येईल का? तर येईल ना. ऑप्शन डी येईल तुमचं करेक्ट आन्सर. हिटिंग व्हॅल्यू इज मोस्ट क्रिटिकल इन डिटरमाइनिंग द इफिशियन्सी ऑफ ए पल्वराइज्ड कोल पॉवर प्लांट. नेक्स्ट क्वेश्चन पाहूया. इन ए कोल हँडलिंग प्लांट ए मेजर ड्रॉबॅक ऑफ युझिंग कन्व्हेयर बेल्ट क्रॉस स्टीम सॅम्पलर्स. Loss of volatile matter due to sample exposure, over-representation of larger coal particles, mechanical bias due to uneven belt loading, inability to sample coal fines effectively. Major drawback of using conveyor belt cross-stream samplers. काय येईल? तर मेकॅनिकल बायस ड्यू टू अन अनइवन बेल्ट लोडिंग येईल ना. ऑप्शन सी येईल तुमचं करेक्ट आन्सर. मेकॅनिकल बायस ड्यू टू अन अनइवन बेल्ट लोडिंग. This is the major drawback of using conveyor belt cross stream samplers in a coal handling plant. ठीक है, next question पाहूया. Which instrument is used to determine the calorific value of coal? Warm calorimeter, pH meter, UV spectrophotometer, ion chromatograph. कोणत्या इन्स्ट्रुमेंटचा यूज करतात टू डिटरमाइन द कॅलरिफिक व्हॅल्यू ऑफ कोल? तर बॉम्ब कॅलरीमीटर येईल ना. ऑप्शन ए येईल तुमचं करेक्ट आन्सर. बॉम्ब कॅलरीमीटर इज यूज टू डिटरमाइन द कॅलरिफिक व्हॅल्यू ऑफ कोल. आपण पाहिलं होतं ना, बॉम्ब कॅलरीमीटर इज अ डिव्हाइस यूज टू मेजर द हीट ऑफ कंबक्शन ऑफ ए सबस्टन्स. यामध्ये जे सबस्टन्सचं सॅम्पल असते इज प्लेस्ड इनसाइड ए स्ट्रॉंग सील्ड कंटेनर कॉल्ड ए बॉम्ब अँड द बॉम्ब इज फिल्ड विथ ऑक्सिजन ॲट हाय प्रेशर. ठीक आहे, नेक्स्ट क्वेश्चन पाहूया. विच ऑफ द फॉलोइंग मेथड्स इज लिस्ट इफेक्टिव्ह इन इन्शुरिंग ए रिप्रेझेंटेटिव्ह कोल सॅम्पल? स्टॉप बेल्ट सॅम्पलिंग, क्रॉस बेल्ट सॅम्पलिंग, मॅन्युअल ग्रॅप सॅम्पलिंग, ऑटोमॅटिक मेकॅनिकल सॅम्पलिंग. लिस्ट इफेक्टिव्ह इन इन्शुरिंग द रिप्रेझेंटेटिव्ह कोल सॅम्पल. तर स्टॉप बेल्ट सॅम्पलिंग येईल का? नाही. क्रॉस बेल्ट सॅम्पलिंगसुद्धा नाही येणार. लिस्ट इफेक्टिव्ह येईल तुमची मॅन्युअल ग्रॅप सॅम्पलिंग. ऑप्शन सी येईल तुमचं करेक्ट आन्सर. मॅन्युअल ग्रॅप सॅम्पलिंग इज लिस्ट इफेक्टिव्ह इन इन्शुरिंग ए रिप्रेझेंटेटिव्ह कोल सॅम्पल. ठीक आहे, नेक्स्ट क्वेश्चन पाहूया. The presence of high volatile matter and low fixed carbon in coal indicates higher reactivity and easy ignition, high ash fusion temperature, increased caking tendency, low swelling index. The presence of high volatile matter and low fixed carbon in coal indicates. काय इंडिकेट करते? हाय volatile matter and low fixed carbon in coal. तर higher reactivity and easy ignition येईल ना. ऑप्शन ए येईल तुमचं करेक्ट आन्सर. The presence of high volatile matter and low fixed carbon in coal indicates higher reactivity and easy ignition. ठीक है, next question पाहूया. The minimum increment mass in coal sampling should be determined based on Poisson distribution of coal particle sizes, square root of the bulk sample mass, the constitutional heterogeneity of the coal matrix, the ratio approximate to ultimate analysis deviations. Minimum increment mass in coal sampling should be determined based on. तर कॉन्स्टिट्यूशनल हेटेरोजेनिटी ऑफ द कोल मॅट्रिक्स येईल का? तर येईल ना. ऑप्शन सी येईल तुमचं करेक्ट आन्सर. द कॉन्स्टिट्यूशनल हेटेरोजेनिटी ऑफ द कोल मॅट्रिक्स. मिनिमम इन्क्रीमेंट मास इन कोल सॅम्पलिंग शुड बी डिटरमाइंड बेस्ड ऑन द कॉन्स्टिट्यूशनल हेटेरोजेनिटी ऑफ द कोल मॅट्रिक्स. नेक्स्ट क्वेश्चन पाहूया. ॲश कंटेंट इन कोल इज डिटरमाइंड बाय heating coal in an inert atmosphere, burning coal at 815 degrees Celsius in air until a constant weight is achieved, leaching with acids, filtering coal with water. Ash content in coal is determined by. खूप इम्पॉर्टंट क्वेश्चन आहे तुमच्या अपकमिंग एक्झामिनेशनसाठी. कसला यूज करतात टू डिटरमाइन ॲश कंटेंट इन कोल?
तर बर्निंग कोल ॲट 815 डिग्री सेल्सिअस येईल ना. ऑप्शन बी येईल तुमचं करेक्ट आन्सर. बर्निंग कोल ॲट 815 डिग्री सेल्सिअस इन एअर अंटिल ए कॉन्स्टंट वेट इज अचीव्ड. ठीक आहे. नेक्स्ट क्वेश्चन पाहूया. In the mechanical coal sampling system, what is the ideal location for placing the sampling device? कोणतं असते ideal location for placing the sampling device in the mechanical coal sampling system? At the belt head after primary crushing, before the coal enters storage silos, at the middle section of a conveyor belt, at the chute before the pulverizer. काय येईल ideal location for placing the sampling device? At the middle section of the conveyor belt येईल ना. Option C will be your correct answer. In the mechanical coal sampling system, ideal location for placing the sampling device is at the middle section of a conveyor belt. ठीक आहे. नेक्स्ट क्वेश्चन पाहूया. The presence of clay minerals in coal can cause errors in volatile matter determination, ash content measurement, fixed carbon calculation, all of the above. The presence of clay minerals in coal can cause errors in. कशात एरर कॉज करतात प्रेझेन्स ऑफ क्ले मिनरल्स इन कोल? The presence of clay minerals in coal can cause errors in volatile matter determination, then ash content measurement and fixed carbon calculation. या तीनही मध्ये एरर्स कॉज करू शकतात ना. प्रेझेन्स ऑफ क्ले मिनरल्स इन कोल. ऑप्शन डी विल बी युअर करेक्ट आन्सर. नेक्स्ट क्वेश्चन पाहूया. What is the primary element responsible for coal combustion? Hydrogen, oxygen, carbon or sulfur? कोणता एलिमेंट रिस्पॉन्सिबल असते कोल कंबक्शनसाठी? तर कार्बन येईल ना. ऑप्शन सी. नेक्स्ट क्वेश्चन. What is the most significant drawback of manual graph sampling in coal analysis? It requires large amounts of coal. It introduces high bias and poor representativeness. It is more expensive than mechanical sampling. It cannot be used for high rank coal. Most significant drawback of manual graph sampling. काय येईल? तर it introduces high bias and poor representativeness येईल ना. This is the most significant drawback of manual graph sampling in coal analysis. Option B will be your correct answer. Next question पाहूया. If a coal sample has a low HCI value, what is its likely impact on a pulverizer? जर कोल सॅम्पलची लो HCI व्हॅल्यू असेल, लो हार्ड ग्रुप ग्रिंडेबिलिटी इंडेक्स असेल, देन व्हॉट इज इट्स लाईकली इम्पॅक्ट ऑन ए पल्वरायझर? इन्क्रीज्ड ग्राइंडिंग एनर्जी रिक्वायरमेंट, फास्टर ग्राइंडिंग टाइम, हायर इफिशियन्सी इन कंबक्शन, रिड्यूस्ड इमिशन. काय येईल? तर इन्क्रीज्ड ग्राइंडिंग एनर्जी रिक्वायरमेंट येईल ना. ऑप्शन ए विल बी युअर करेक्ट आन्सर. लो HCI व्हॅल्यू इंडिकेट्स हार्डर कोल अँड इट रिक्वायर्स मोर एनर्जी टू ग्राइंड इट. ठीक आहे. नेक्स्ट क्वेश्चन पाहूया. What is the primary objective of coal sampling? To maximize calorific value, to obtain a representative sample for analysis, to remove impurities before combustion, to determine the coal's combustion efficiency. Primary objective of coal sampling काय असते? तर to obtain a representative sample for analysis येईल ना. Primary objective of coal sampling. Option B will be your correct answer. To obtain a representative sample for analysis. ठीक है. नेक्स्ट क्वेश्चन पाहूया. The reactivity of char in coal gasification is most affected by carbon structure and mineral content, fixed carbon percentage, volatile matter content, ultimate hydrogen content. Reactivity of char in coal gasification is most affected by. So it is most affected by char properties, then temperature, catalytic effects. चार प्रॉपर्टीजमध्ये येते ना कार्बन स्ट्रक्चर. सो ऑप्शन येईल तुमचं करेक्ट आन्सर. द रिॲक्टिव्हिटी ऑफ चार इन कोल गॅसिफिकेशन इज मोस्ट अफेक्टेड बाय कार्बन स्ट्रक्चर अँड मिनरल कंटेंट. आणखी काय पाहिलं आपण जे चार रिॲक्टिव्हिटीला अफेक्ट करते? तर यामध्ये कोल टाईप येतात. डिफरंट टाईप्स ऑफ कोल हॅव डिफरंट चार प्रॉपर्टीज. त्यानंतर गॅसिफाईंग एजंटसुद्धा अफेक्ट करतात रिॲक्टिव्हिटी ऑफ चारला. देन कॅटॅलिस्ट ऑल्सो अफेक्ट्स रिॲक्टिव्हिटी ऑफ चार. ठीक आहे. नेक्स्ट क्वेश्चन पाहूया. What does a washability study of coal determine? The ability to remove impurities by washing, the best way to transport coal, the hardness of coal, the sulfur content of coal. What does a washability study of coal determine? The ability to remove impurities by washing येईल ना. Option A will be your correct answer.
Washability study of coal determine the ability to remove impurities by washing. Next question पाहूया. A higher percentage of finer coal particles in a power plant boiler may lead to higher flame temperature and improved efficiency, increased unburnt carbon in fly ash, enhanced slagging and fouling, reduction in nitrogen oxides emissions. Higher percentage of finer coal particles in a power plant boiler may lead to, तर it lead to increased unburnt carbon in fly ash येईल ना. Option B will be your correct answer. A higher percentage of finer coal particles in a power plant boiler may lead to increased unburnt carbon in fly ash. ठीक है. Next question पाहूया. How is moisture content in coal determined? कसं डिटरमाइन करतात moisture content in coal? Bomb calorimeter, heating at 105 to 110 degrees Celsius in an oven, X-ray fluorescence, TGA analysis. How is moisture content in coal determined? काय येईल? तर heating at 105 to 110 degrees Celsius in an oven येईल ना. Option B will be your correct answer. Next question पाहूया. What is the main purpose of the volatile matter test? To determine the fixed carbon content, to evaluate the combustion characteristics, to measure the moisture content, to analyze ash composition. Main purpose of the volatile matter test. काय असतो volatile matter test चा main purpose? तर टू इव्हॅल्युएट दी कंबक्शन कॅरेक्टरिस्टिक्स येईल ना. ऑप्शन बी येईल तुमचं करेक्ट आन्सर. दिस इज द मेन पर्पज ऑफ द वोलेटाइल मॅटर टेस्ट, टू इव्हॅल्युएट दी कंबक्शन कॅरेक्टरिस्टिक्स. ठीक आहे. नेक्स्ट क्वेश्चन पाहूया. व्हॉट इज द मिनिमम नंबर ऑफ इन्क्रीमेंट्स रिक्वायर्ड फॉर प्रॉपर कोल सॅम्पलिंग ॲज पर ISO 13909? 5, 10, 25 और 50? मिनिमम नंबर ऑफ इन्क्रीमेंट्स रिक्वायर्ड फॉर प्रॉपर कोल सॅम्पलिंग किती येईल? तर 25. ऑप्शन सी. नेक्स्ट क्वेश्चन पाहूया. Why is ash determination conducted at 750 plus minus 50 degrees Celsius instead of higher temperatures? To prevent decomposition of carbonates, to ensure complete oxidation, to avoid loss of sulfur, to accelerate reaction kinetics. का ash determination conduct करतात at 750 plus minus 50 degrees Celsius instead of higher temperatures? तर to prevent decomposition of carbonates येईल. ऑप्शन ए. नेक्स्ट क्वेश्चन पाहूया. The BI specification for sample preparation in coal analysis is? तर IS 436 येईल ना. ऑप्शन बी येईल तुमचं करेक्ट आन्सर. त्यानंतर व्हॉट इज दी ASTM स्टँडर्ड फॉर कोल ॲनालिसिस? हा सुद्धा प्रिव्हियस इयर क्वेश्चन आहे. व्हॉट इज दी ASTM स्टँडर्ड फॉर कोल ॲनालिसिस? तर ASTM D3172 येईल ना. These standards provides the detailed procedure for proximate coal and coke analysis. ठीक है. नेक्स्ट क्वेश्चन पाहूया. Which of the following contributes to acid rain when coal is burned? Carbon dioxide, nitrogen, sulfur dioxide, oxygen. Contributes to acid rain when coal is burned. तर sulfur dioxide येईल ना. Option C will be your correct answer. Sulfur dioxide contributes to acid rain when coal is burned. Next question पाहूया. The moisture content in freshly mined coal primarily affects the fixed carbon content, the ash fusion temperature, the handling and storage of coal, the nitrogen to hydrogen ratio. The moisture content in freshly mined coal primarily affects. काय effect होते? Handling and storage of coal येईल ना. Option C will be your correct answer. Handling and storage of coal is affected by moisture content in freshly mined coal. Next question पाहूया. Which method is commonly used to estimate HGI apart from the hard groove test? X-ray diffraction, ball mill method, Fourier transform infrared spectroscopy, chromatography. Which method is commonly used to estimate HGI apart from hard groove test? काय येईल? तर बॉल मिल मेथड येईल का? तर येईल ना. ऑप्शन बी येईल तुमचं करेक्ट आन्सर. बॉल मिल मेथड इज यूज टू एस्टिमेट HGI अपार्ट फ्रॉम दी हार्ड ग्रूव टेस्ट. नेक्स्ट क्वेश्चन पाहूया. The optimum particle size range for efficient combustion of pulverized coal is 1 to 20 micrometer, 50 to 200 micrometer, 200 to 500 micrometer, 500 to 1000 micrometer. Optimum particle size range for efficient combustion of pulverized coal.
काय येईल? तर 50 to 200 मायक्रोमीटर येईल ना. ऑप्शन बी येईल तुमचं करेक्ट आन्सर. दिस इज द ऑप्टिमम पार्टिकल साइज रेंज फॉर इफिशियंट कंबक्शन ऑफ पल्वराइज्ड कोल. नेक्स्ट क्वेश्चन पाहूया. Which type of moisture in coal is present on the surface and can be removed by air drying? Inherent moisture, surface moisture, hygroscopic moisture, mineral moisture. Type of moisture in coal is present on the surface and can be removed by air drying. कोणत्या टाईपचं मॉइश्चर असते? तर सरफेस मॉइश्चर येईल ना. ऑप्शन बी येईल तुमचं करेक्ट आन्सर. सरफेस मॉइश्चर इज प्रेझेंट ऑन दी सरफेस अँड कॅन बी रिमूव्ड बाय एअर ड्राईंग. नेक्स्ट क्वेश्चन पाहूया. Which proximate analysis parameter is most affected by prolonged coal storage? Fixed carbon, volatile matter, ash content, gross calorific value. Proximate analysis parameter is most affected by prolonged coal storage. तर हे volatile matter असते ना. ऑप्शन बी. volatile matter is most affected by prolonged coal storage. नेक्स्ट क्वेश्चन पाहूया. In coal washing, which property is primarily used for separation? Grindability, particle size, density differences, sulfur content. कोणत्या प्रॉपर्टीचा यूज करतात प्रायमरीली फॉर सेपरेशन? तर डेन्सिटी डिफरन्सेसचा यूज करतात ना. ऑप्शन सी विल बी युअर करेक्ट आन्सर. डेन्सिटी डिफरन्सेस इज द प्रॉपर्टी विच इज प्रायमरी यूज फॉर सेपरेशन इन कोल वॉशिंग. ठीक आहे. नेक्स्ट क्वेश्चन पाहूया. The BIS specification for proximate analysis of coal is. तर आपण प्रिव्हियस क्वेश्चनमध्ये BIS स्पेसिफिकेशन फॉर सॅम्पल प्रिपरेशन इन कोल ॲनालिसिस पाहिलं होतं ना. काय पाहिलं होतं? तर IS 436. BIS स्पेसिफिकेशन काय असते? तर ब्युरो ऑफ इंडियन स्टँडर्ड स्पेसिफिकेशन. इंडियन स्टँडर्ड 436 असते ना फॉर सॅम्पल प्रिपरेशन इन कोल ॲनालिसिस. इथे काय विचारलं आहे? तर फॉर प्रॉक्झिमेट ॲनालिसिस ऑफ कोल काय येईल? तर यासाठी असते IS 1350. इंडियन स्टँडर्ड 1350. ऑप्शन ए विल बी युअर करेक्ट आन्सर. द BIS स्पेसिफिकेशन फॉर प्रॉक्झिमेट ॲनालिसिस ऑफ कोल इज IS 1350. नेक्स्ट क्वेश्चन पाहूया. विच इन्स्ट्रुमेंट इज कॉमनली यूज्ड फॉर फाईन पार्टिकल साइज रिडक्शन इन कोल सॅम्पलिंग? जॉ क्रशर, बॉल मिल, हॅमर मिल, सिविंग मशीन. कॉमनली यूज्ड फॉर फाईन पार्टिकल साइज रिडक्शन इन कोल सॅम्पलिंग. कोणत्या इन्स्ट्रुमेंटचा यूज करतात? तर हॅमर मिलचा यूज करतात का? तर करतात ना. ऑप्शन सी येईल तुमचं करेक्ट आन्सर. हॅमर मिल इज कॉमनली यूज्ड फॉर फाईन पार्टिकल साइज रिडक्शन इन कोल सॅम्पलिंग. नेक्स्ट क्वेश्चन पाहूया. द फ्युजन टेम्परेचर ऑफ कोल ॲश इज क्रुशियल फॉर डिटरमाइनिंग द कोकिंग इंडेक्स, असेसिंग स्लॅगिंग टेंडन्सीज इन बॉयलर्स, मेजरिंग मॉइश्चर कंटेंट, इव्हॅल्युएटिंग कार्बन कंटेंट. AFT is crucial for. The fusion temperature of coal ash is crucial for. काय येईल? तर असेसिंग स्लॅगिंग टेंडन्सीज इन बॉयलर्स येईल ना. ऑप्शन बी येईल तुमचं करेक्ट आन्सर. नेक्स्ट क्वेश्चन पाहूया. द मोस्ट ॲक्युरेट मेथड ऑफ कोल सॅम्पलिंग फ्रॉम ए मूव्हिंग कन्वेअर बेल्ट इज स्टॉप बेल्ट मेथड, मॅन्युअल ग्रॅब सॅम्पलिंग, क्रॉस बेल्ट कटर मेथड, रँडम इंटरवल सॅम्पलिंग. यापैकी कोणती आहे मोस्ट ॲक्युरेट मेथड ऑफ कोल सॅम्पलिंग फ्रॉम ए मूव्हिंग कन्वेअर बेल्ट? तर क्रॉस बेल्ट कटर मेथड असते नाही. ऑप्शन सी येईल तुमचं करेक्ट आन्सर. क्रॉस बेल्ट कटर मेथड इज द मोस्ट ॲक्युरेट मेथड ऑफ कोल सॅम्पलिंग फ्रॉम ए मूव्हिंग कन्वेअर बेल्ट. नेक्स्ट क्वेश्चन पाहूया. द प्रॉक्झिमेट ॲनालिसिस ऑफ कोल मेनली प्रोव्हाइड्स इन्फॉर्मेशन अबाउट द मिनरल कंपोजिशन ऑफ कोल, द एलिमेंटल कंपोजिशन ऑफ कोल, the thermal stability of coal, the combustion behavior of coal. कशाबद्दल इन्फॉर्मेशन प्रोव्हाइड करते प्रॉक्झिमेट ॲनालिसिस ऑफ कोल? तर इट प्रोव्हाइड्स इन्फॉर्मेशन अबाउट द कंबक्शन बिहेवियर ऑफ कोल. ऑप्शन डी येईल तुमचं करेक्ट आन्सर. द प्रॉक्झिमेट ॲनालिसिस ऑफ कोल मेनली प्रोव्हाइड्स इन्फॉर्मेशन अबाउट द कंबक्शन बिहेवियर ऑफ कोल. ठीक आहे. नेक्स्ट क्वेश्चन पाहूया. द कॉर्टरिंग मेथड फॉर सब सॅम्पलिंग कोल इज कॉमनली यूज्ड फॉर reducing sample size while maintaining representativeness, increasing volatile matter concentration, improving the coal combustion rate, reducing the inherent sulfur content. Quartering method for subsampling coal is commonly used for. कशासाठी यूज करतात? तर it is used for reducing sample size while maintaining representativeness. Option A will be your correct answer.
Coultering method for subsampling coal is commonly used for reducing sample size while maintaining representativeness. Next question पाहूया. What is the main factor influencing sampling bias in coal sampling? The location of sampling points, the method of sample drying, the coal rank, the composition of fixed carbon. Factor influencing sampling bias in coal sampling. कोणता फॅक्टर येईल? तर लोकेशन ऑफ सॅम्पलिंग पॉईंट्स येईल ना. ऑप्शन ए विल बी युअर करेक्ट आन्सर. द लोकेशन ऑफ सॅम्पलिंग पॉईंट्स इज द मेन फॅक्टर इन्फ्लुएन्सिंग सॅम्पलिंग बायर्स इन कोल सॅम्पलिंग. ठीक आहे. तर हे सर्व क्वेश्चन तुमच्या महाजेनको अँड NTPC केमिस्ट एक्झामिनेशन पॉईंट ऑफ व्ह्यूने मोस्ट इम्पॉर्टंट क्वेश्चन्स आहेत. यात काही प्रिव्हियस इयर क्वेश्चन्ससुद्धा इन्क्लूड आहेत. ठीक आहे. तर या व्हिडिओत इतकंच. भेटूया नेक्स्ट व्हिडिओमध्ये असेच काही महत्त्वाचे क्वेश्चन्स घेऊन. टिल देन डू लाईक शेअर कमेंट अँड सबस्क्राईब टू माय चॅनल. थँक्यू.